Цхьа къонах Делан Элчанна тӀе а веара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира-кх: «ХӀай Делан Элча, хӀай Делан Элча, قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك». Бусалба динехь гуттар а цхьа дика хӀума дийцахьара ахь шена, хьол тӀехь ша кхечуьнга хетта а оьшур доцуш, иштта шена цхьа боккха бохам бийцахьара аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل», ахь алалахьний, «آمنت», эцу АллахӀ Дела цхьаъ винчунна ийман диллира ас алалахьний. Хьакъ ма-дду АллахӀ Дела бакъ велахьний. «ثم استقم», цул тӀаьхьа хьайн ийман садаккхалахь къахьегалахьний, хьайн ийман садаккхалахьний, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьллехьара, ахь ала, ийман диллина ас аьлла, цу тӀехьа хӀумма ца хӀоьттинехьара, вайна моттар лора, маттаца АллахӀ Дела цхьаъ вичхьаний, дагаса Дела цхьаъ вичхьаний, Ӏамал-Ӏибадат ца дичий а, вай кӀелхьардевлла моьттар дара вайна. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадатангахь са валалахьний аьлла, тӀехьа тӀетуьйхира-кх. Эцо хӀун гойту, бусалба вежарий? Маттаца АллахӀ Дела веза бахар ву кхачо еш ца хилар. Маттаца Делан Элча веза бахар ву кхачо еш ца хилар хьагойту аса. Цундела ийман хӀун ду? Эцу АллахӀ Деле ийман диллар хӀун ду аьлча, и АллахӀ Дела хьакъ ма ду, ахь бакъвар ду-кх. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ца хиларца, и цхьаъ АллахӀ Дела воцург. Шен цхьа а декъашхо воцуш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, массо а хӀуманна тӀехь тӀекхиар долуш, ша хьукме волуш волу АллахӀ Дела, хьо кхоьллина, хьайна ризкъ латтош, хьайн массо а хӀума латтош, сийлахь волу хьайн цхьаъ хила волуш волу Эла хилар. Цул тӀаьхьа, эцу АллахӀ Дала хьайна дӀахӀиттина хила долуш долу дозанаш ахь лардар. Эцу АллахӀ Дала вайна хьарам дина цхьадолу белхаш. Эцу АллахӀ Дала цхьадолу белхаш хьарам дина вайна. Сийлахь волу АллахӀ Дела ву и хьарам динарг, и хьанал динарг. Вай хӀора ву кхоьллина хила волуш волу сийлахь волу АллахӀ Дела ву иза. Вай кхана долчу къематдийнахь дерриге хьа а гулдина, вайна хьесап ден долуш волу сийлахь волу АллахӀ Дела ву иза.